Eye n'Ensoko TV oboroso bw'umugusi umuruburi kubwatya nabo kurigirirwa na kyo muntu yake maneno mwancho muligiria bw'Ensoko TV andake kerogen kubwati merubirito nande ne birobinde bya ekerto kwariganya sumurubirito nambe muboborimi amono botugi litkulia rero turachkunya ka botogo sangana inde sensemo ekogoke mono yo botugi bw'ekisese ndako mwancho muliye kwanya kubogo kwibolia nsese kiechi ndanya ko bagingo tuga egerenge nyorie chibese bosenya ka bagingo nyoranga oborende asinka yane ko bobole bya totara sensemo yega yebunge ya South Mugiranga sensemo ya Tabaka aiga strach kunya ko to kumerana no mulemyo yomo nabigo umumanyi bw'ekisese orachkunya boga utumanyane no mukiyerekia musugumete ansa ko botugyo boga bw'ekisese sese kiecha tugete ngakia kuchirenda na kyawo kisibya ngakyawo korra nande andake mechandelia nyakoba ka wetera so botugyo boga bw'ekisese andake nayo nyakoba konyoreke mu biberebira nyakoba konya ochake utuga kisese gosonya ko bagukwigendera asubutugibwa obw'ekisese karibu sana mwancho murigelia ukanda kubwa chumurubiri ya sensemo yeto yechinsemo chekerero chons Facebook YouTube nabigo TikTok nabigo X na Ensoko TV nyakoba gusangama naitwe sinchira yo wamo kwika omweryo ekartu chakabena sumurubiri ya kurchinseme chiga chatabaka ebunge yigane ya South Mugrange County ya Kisii karibu sana naende tumanya ningo muyamono eganga itole muyamono njengoro kumogendia buya tamaro mogendia okosonya kuru kumbene yangi nagutwara intabaka tole bigaiga gwakwa na buya abarigereri na bategereri tole asakoro kutabaka Tabaka Academy South Mugirango Kisii County ndake nkiwo cha gwakwa rasu keralituko besides to botugyo bw'ekisese tutaraso ili tukiriya tugusanga yoro y'ekisese kigo tugete kinene kigima andake ngiwo cha kwara karase mirimo yawe yakiralituko nje mirimo yane yakiralituko nche kengano mo director osomo manager we school ya Tabaka Academy ebuna byasara binde ngete mono igokera mambingo boka saa 11 konyora na sokire ndigere linga ke school kwanza ne entugombwate ngarero mwate ba mono ni kisese to kuchikorigere igo so bwenge abange bakondo ku mwalimu arono mwalimu na arenge we university ngatiga obwalimu we university karatiganche rani school eye amono butibonde onyara ko nkonya gucoba kutubwanya tamara no mwalimu lenge tamara boniga ngo koraru bulimi igo indu wacha tubo tugibwe kisese kiga nande nkiya usugumeto chake tubo tugibwe kisese ubutugibwe kisese koruo bwana ngankinete mwana omoke tata umugaka buya Daudi Tamaro na wati kisese akina wati kisese kiga kienyeji kisese kenkadogoro kisese kyabagusi Bosco kisimba kiri bono tolendete buya sana paka guikera umwaka 2020 ekero corona yaswa ngake corona yaswa ngake inali keregendo gionchirenete asenka yane igoro kisese kera bana basaye babere abamura baru skuro ko baya corona agante binga tata ntuke tutugorere sese togo chiesa nero ngabatebi rigerende sese turagore kuma konya baro sirubosani monto yo mulinga kokora dog training olinga go train kisese agacha ngaboli rigori kanyora gonte binge sese akongoneri 45k gasungusyo mutunga tebangole sese 45,000 egere kenyoroka igo montago kweke na ekemanu kwa mwana onyenkoko angaro ya 45 tata abu kwa na igoro lakini okobo bobwanchi bwa bana bane ni training yo akangere sese akongoneri tali sese chika kwaruka Bosco tali sese chikoli chi avocado chikomnyo kibisimba ne sese turatebe ye grade bando banje konyoroka sese ye songo ikanyoroka sese ye grade nkabagain akanganchira kongoneri sese ya 20,000 amakamboli moment 15 anye training ngamwe condition
koko under 20 ongesese yo kandi kare sese ngiya mone kamanu koko nye training inkoranga training yigane bate mana mayego kwa 15,000 kuruwabo kaseza kwa kama 2020 wekera mwaka 2024 asmoro chega kana atwadi sese 48 dogs kuitere bya sare buna sare sese yamo abana bamura babere bamboliti bataite sese bakorere bakosoli nero enka kiyo ya corona so inki kwa begete in place kwa werre sese yemo inki keli montaga niri anene mono gocha kubutu yugwe sese watebe chigantali chire chiko iguru chenda iskogali so okwaro seti chikobera ogachoko yesese iga gusokwa ireto kama korosia sese kobera ngakitisa azari chikoba echugwate bire chigrade bono buya omugaka tata nonyo bwate chisese chucheke gusi ngero ko cheke gusi ebisuma chiroseret nebiya so nkaraga igana bongwansira kutugire sese lakini ko banagolite kamanu Belgium Malinois ande the sese ngiya mono Belgium Malinois one of the top notch the chigoro nyaba mi bagutumye singima inkabwata ngaranye agakire igesumwe gekake asekobera tukanyerende rororo ekero twanyerenda akanta kokoro training eyo awo ngarobu yewe sese no yinke nkagokera rakonyete bikaranse igesonga nyoro ketera kine sese nabo konyoro kumunundo bwensi nga mu America narororo go trainery American Army sese erako choro kige Swahili tabago choro kige Swahili abantu bange kali ngumbu mbama kige Swahili nachitebi kuja ka simama bantu bange bakonyara ko chak komandi lakini asinche ege songo twa chisomeri bona karana nyora chisomeri paka to cheza nero to sokanera kuchi hago chisibya kuchi group paka sese ko tyoka buya wate shampoo yabo to kamera sese ya kabere nwere mage kagaiga sese kro kuzuri taki zuri twanyoro kute zuri asukuru asiri to buya nerere Bohemian Shepherd teri German Shepherd anyoro se tuboganda so akanyareta bono gatwara chisese irenga chigai kaibere egaro cheke chisese chibere tukaba tugo chituga bono chika nganse no nyukubwa abana bane egaro twagendera bona ngatebe chisese chitwagura ni bimanu gokina bire ire myaka tarakina abantu baganda kokokera chisese ekera abandi bangutarira nekero bono corona yankire kwera bakara chisese bwate meeting yabataka guchingoli Oni trine yagante biri bakata kokora iga gendo gore sesere machua SSNN ngagore German Shepherd ngina nkoro ko Malkia enene ngia nkamanya ko nyora 5 nyira ekikwewe mbegu nganyara se kwewe mbegu asinduse TSS yende enene sana muro chamaga kaiga ngoro kwa kinga ekaiwe mbegu ngasese ni bune bimanu 8 bose Malkia kasese ni bune bimanu 8 bose bimanu 8 aba bantu bagorete ngore ngedi yange bono 2021 abona nanya ito koni kemani kemo 40 oko beka na 80 bona ke sabu euro 320,000 ya swete asenga ki iwo kone ti manu biyonse no ne ti biyonse wadigara na kinga ngatigara na kinga na ngina katigara na kinga na ngina bono korojo kurwabu obwansu buganda gocha na gorete ngombe asinkonyora amabere kuragire kiseseji wante bringa okwa nguchira asikwa gorete koru nadia oranya kubago kara breeding tokoro ka studying ngase songa si studying ngase osbutu bwechi sese so chisese chiga chikire ibere wachira tibere chanyore manu biga ikikeli ndagira kikwa ngochia wante bichine chi grade ane talibosco kwa ligeti ndagiro kama kwa sese chiga gose ndagire ya kawaida nero kwa chisese chiga ono tugwe chisese ronyo kwa faida nero ye faida nkobere rororo Nejira chunguta kachiro bulindi bweigoro nga mwaro ra mwache bahati ekero uyonderete chisese cyane ange ko kisiberi azikikorara bono mambye kero bwate manu yeseze na toranga nago lite ngombe gwitira chisese mambi obo manu obo kogonga bulingina akire kero bwantere kuragire ndairende ngo bahanda amabere ngombe nkamite kabisali abandi bakorose lichaye kere sese nanye ba magena abere go chisese chicharinge 8 go kera mambia magena 16 wekatu amagena chingoko wekangata magena 16 imburukani nage kombe kamo kya mabere torona burukaniri inye manu ejo
enyu karo yagonkire totebe kogonka chinsa chiaye lakini goikara gochisaine ge karongo chisokia somo gaso ekaro na cheire ndaire ibone ne manu na cheire amagena yo na cheire amabera yo kwama gukore kitogorwa puppy development ndirio gotikana onyo mwana bosomo ntomone na anya gocheza nesese ekimanu kinare abantu kinare family kemanyo yo no muntu yo no musani kemanyo bwanchani kurwa so muntu kana mugata baringa the dog is our best friend igo iko nyero nyebero musani kocha kugwancha eyu ne manu engina na nkonye korere birenge na goro mochere tari weduka bono mochere noro oyu olio irigete kosareka na nko ina paka hero ngura noro na bongo bukani musori omena unaipikia unapika kabisa okoruga kabisa kwabeko mochero yo kwabeko omena ime omusori ebirenge yatebirira igo bono koba erie bwate ebimanu konyerage kabero osekatatoriko enyara konyora mabere isaino neno egare bwate ebimanu ebingi lakini ekichobore ndi bono ngensacha ero nakanyerage kera morogoba egento kende kiseze kitakeire kuikochi amacha maraburyoka kwanda tali kiseze yoka entugende yonse netakira amacha paka nchingando mulimi ngora soka nde ngatini kunyumacha isaine engenjo nkoro intuko yane kunywa amacha machiki clean water usa macha amarabu weikango chenchi kabira lituko ekobekerwa amache mambi cyanyu abokonyora nende na nyachinchire nabe wekene nonye chinkoko chingurwe ntugende yonse kutakira amache nonye ntu abantu tutagere twanywa amache tutagere senseme yo kwa nekinga chisisi cyangwa bakire kinyinga singenje gwatagete neibere wangere trindagera chikulia bono egisumu ekigorose tie enchera nero kibonda koba egisumu enchera nero ke koba chibwate imanu na sitiri maybe chibwate ne nimbwata marangeti naende ngo chino koboro naye narorira yanda ali amagotware rali amarangeti ali chisese bono ekero bire bimwanu toko bika sese esakafu nsebo se floor esese etakere asinere kunyara kutumuka ibwate liberera igase bimanu e box ne rondo seti terengina ya chinyorire kobeko burangeti ime yabero rune bimanu byaye emanu yesese ngomwana moke konya kubekere chafu eri amabera amanya tera amanyase kuchibeke chafu ngoburangeti ubwo ikaborusi bukira liko bosibibu bwanekeru burangeti mbwate mboli bomo mbwata marangeti atatu nande nabekera kisese cyucyanya kubaneri berera nonje sese kinena uriko kibeke gesumu ngakirare sakafu buzikirare floor nenkendu na uchikonyoro burwere bokoro pneumonia ndubwato burwere bokoro pneumonia igo orora sikise nonye bisumu ebinga mwaligere libuya asinaro chikoberanse naga kide nkitera amache ako drain agenda lakini asinaro chigo charuka ndose ti nge obotatare ono kune getanda tikamburu kubotantare egetanda sese ko charuka yatumukororo yakorati yarara tebwato bokwendo andoko bachise kire kinyinge toriko chigorera chonse butuko okoigora ngakiketenke ngakiketenke afunjiro chinsacha chisese nejira chinkurwandira chirege tokoroka alpha gotaka yaba nganinche ninchomo nene wechisese chisese chiko operating a pack igogo ikotware e alpha yago ekorinde chinde lakini konyorore sese manu enke andre kokina yataka ko challenge alpha boni chikorwana nabe yamira asiko igo kero ko igorra butuko ko igorre chikuibwana choka chiri kuibwana kwa chigorre ritukolinde ko chisese nchibwate chinguru kinene energy yaba release butuko asako myoko somo no kolendo muchi for the benefit yo murigereje nando what ekiaga skili cyo gutuga chisese chiga chekerero ose che great myakerenga esese weka yachaka onyago etakemego nande enyorelma esese buya kere omwako yo munenu su tuligrete myake bere tina study buya lakini nkorengeri abunabo esese ratake imbegu nainde ngana tebe sese anentanga ninangite kavikeru imbegu siko lakini kurwabono nagorete esese ngao anere yaringe kemanu kinga esese ya nene German Shepherd disable koroke sable bono nabakonyore kere manu ya nyonyera agreti buya mwako yo munenu suga rigreti ebere abakonye imbegu yanda konyore imbegu kurwabo nabe konyora kurubi manu bibere
paka nonye 12 ekero ubwate bahati na wese ko kwibimanu 12. Good. Auna wando ko bol ese bimanu mbirenga andake una kwa benefitiri ngonde binane biriri tange nane na so na bigweta nane ese ya nero ro Japanese speech ngoji moro konyorora ero inga kinero yang ekasesa kake yang ete bimanu 12 ibi aringi bimanu ibinge sana nero ro yu ese ya ne yu na ro komanikia asibono ko ba uchumire nkong onyi byasali bimbira bwata buya ko ba uchumi byagenda nse sana ni instagereti aba kuzwa ko sageri ningeto muiri anyakoba nero kakinero yanyorete bimanu bibere byuka go didi tanga ni kanyorera 8 lakini kakinero yanyorete 2 go average lo konyora mono gukuru bine mpaka totebe 7 bine paka 7 average dog nabona anyorire ngicyane mono kikonyora twasangire ya mangana bina ya ibora na kwa yerende bimanu na kwa birende kwande yokubiya magena birabereka litoko namabere so wekere chinga kibono sese chiga cyabere kininge utaite kwene kinga sese chiga ekinde kibera sigete chindo saga no wasaga iri andake maro iri kiali awa affect sese chiga andake maybe awa affect ri na mole me sese chiga nande how often okorangeli umunya gitari bwe sese cyo kwene kinga gucyara maryoga wana kisese ngana batebi ndirikari byasara bya bambete lakini ono nasiri bimanu 15 sababu nasiri bimanu 15 wetero subu uburoro bokro ko pavo virus rogokro ko pavo virus ekabanga umusani ono ntetere sese ya yine kemanu kemo murendere weekend Nairobi achiete na murendere weekend ko batabwata sakunyitiga ate kumbe bimanu yabyandete roburoire one kabati timbete tisese yane esindani ya pavo there is a pavo virus ko betu there is DH something veterinary usually nkorangari bandwaleri pneumonia yuna batebi oburoiro mboro robi ngosi ekorwara menji nkorangari menji bokoro ya saboka ego saboka yabo bobe paka yatyoka igo amarwera yuanda akoru ekorotara vaccinate sese cyago ngibuna batebi nasireti okoba konyora taranyia vaccination ande sese nero yande zereto buroiro bwente ngobumenji abe konyora okoba mazingira ase obumenyi bwese so butari burabu bosena indo muntu aje kurusko muno mu veterinary no nyakira akira kurwali sese kama mu veterinary utararwe famu inde nere mbamanyitinga maybe ako chinche dust coat boseno burabu tare to buroire ko chisese konyora kiro buroire au amo chisese konyora kiro nyamarasmas dwarare chisese keke gusino nye kike grade mu tatarara gyo korro chimbaru oko para chimbaru weka seso kwa kalititiriga yatamara kine sese kerera gerete igotete ebwate sese nkungwange bose nkungwe bwate sese nsachange ndaira eisaine nonye sese ko soka isko ye compound ko koligi sese kine koligi ndaira teyo konyoro nyo chire mwago chiko kolenero muchi ore metenga sese yane terko soka isko eretera nyamaruira ndo kurusko. Good. Mwancho moligerelia oyo no mwalimu Abuya Tamaru ogotwerera ndimono wechi sese chiga chekerero nande andake nkikelianya ko bwagwekerane kubwatikana ne sese chiga andake kwiguro gorere ngombe usina golete ngombe kubwatikana ne sese chiga ngomokonye tira sobure ne anote tucha kubole myoboiga gusobotiye wechi sese ndogandire gusangamo naye chinga kichiga ekerotore no mwalimu Abuya Tamaru oyo gotwerera ndimono sese chiga chibwato buyobonge kurende naro wote biringa wanto guchirenda buya amaruira mange narara sinyore anyakabuga kwene kinga sese ona buchigo kwa usichirwale ande ndo itichirwara sengenjo naki Abuya Tamara berete gaiga egera tumanyana mono chinchira chingiye cyogo tuga sese chiga egero nyakabuga kunyoro boita nabo nyakabuga kugendera subutu obolemi bwaho bwechisese tutaragenda sumutumuko mwenga mwana tutarasukasi nentogenda chiro turali yabere chisese chiga chiao unko yeto gachoni and wande bine chisese chire very expensive nakyo konyora abantu anena mona bataite chisese chiga ose chogo kara training bono aba muri abo bane na tebi mono abantu nakoneiri n'abantu bagotebi abande abasongo baruka word of mouth konyora mona batengane sese yagotaite embegu
iriro mwarimu Tamaro utete kugole manu iriro mwarimu Tamaro ikiga bagocha for training iriro mwarimu Tamaro asuko batebi lakini umwana one oyo omumura akarengerera gante bitata inarosie gento asi Google ngoro kingi biasara bicheze birega iga kero muntu kolete sese yaye wembegu oseje komenya tokonga nonye 500 angirende kinaro sirie genti ngamate bigendero kole gasi kuruabono na ande konyora bateja kuru Nairobi kuru Kianja kuru Vihiga kuru Bukuria yuere Kianja kuru Nyamira na Kirase nonye bono iga kakinero muntu akungakere simu kuru Kisumu onte ndete sese yanebe trained no wate bimanu na mubolinga gikwakoro kwa manye namba ya na nyerora as internet Google as umumrojo na begete agino ko bawono tutaragendre asenga ke uchumi rembe okonyora ngo batebi ngayaya kinko gendra lakini tubaite uchumi go chergo chenchi biasara binyara ko kogendra nonya bono oyo gutaka mono aso konyora imbegu yesese yana kubwati sese kyotagete koli picha kibeta chinke 10,000 afu nero rongo ngwakani 5,000 lakini pa breeding bastarding sese agegoche yana kiyanye bwatire ekubwati sese kingo kwa sese mbwata chinsa cha ibere ya manero nkoboli 5,000 Bohemian Shepherd afu nedi ende nkoboli 10,000 lakini ogende bali ba kokoro butugi uchumi batergo chali uchumi ese zotakere ko mwa 30,000 ni manu ko breed sese yaye igo aso wengi ninde raisi sana asense meyo yokureyo kocha tara bwa sense meyo akabere nyakabo tayana munane ngakonyole market tigane ikia online wetera mumuroga tebetenga tigancha kiyende kiga nante byandake emechande ruweteire ngakicindagero gukinyora nande tukilura semye abantu bagere tiskaje omanchu murigelya tetra skasi nentra genda sumutumo ko mwenge to kwire na sense meyo akabere umwalimu abuya Tamaro oyore omutugibwe kisese chekerero natkunya kaboga utumanyane nemono ne kisese kigachiae kirutya birutse nyinge nakya gukora nakya gukirenda anene mono ubwatka necindagera kirya gukia nande kisese kikiritire kinkya sobore majise nchiro nkabo mwantu murigeri otugete na kwate ngano tugete kisese nchiro abwate andake arakwe ora enekinga uburendo sine bwete tugoya osine cyombe nanya kubo ikigo kirenda buya goto skaru manchu muriel to kwirina sense moyo akabere usanga tore ega tuchukora kura sense moyo yatabaka nyako to kurigirana nemono igoro yekisese kiga chekerero nayo nyakoganiti nyako bo kumuriya to skare kwirina to Eye Nensoko TV Oboroso Bumugusi. My name is Albert Omariba. I'm the principal of Kitwebe Technical Training Institute. Kitwebe Technical Training Institute is a government institution situated in Nyamira County. We admit our students as from Standard 8 to Form 4 across all departments. Our students receive help and capitation from the government, therefore there is no worry of the fee payment. And our students pass very well in all departments, and we are able to achieve 90% pass. Ni kweli Kitwebe Technical Training Institute ni chuo ambacho kimebobea na kinatoa mafunzo katika kiwango cha diploma, certificate na artisan katika kozi zifuatazo: Electrical and Electronics Engineering, Building and Civil Engineering, Fashion Design, Cosmetology, ICT, Business Management, Water Technology, Hairdressing and Beauty Therapy, Social Work and Community Development, Plumbing, Welding, kati ya nyinginezo. We are having a May intake 1-1. We have 8 departments, and we have the Center of Excellence in Fashion and Design. We are actually the best in this region. This region means Nyanza and Western. So we are welcoming students who can seek admission to undertake courses
and training in our various departments. So welcome to this community and learn, get the skills, and then from there you can be self-employed or you can seek for employment. Thank you. Vile tuna short courses za computer packages na German language. Gitwebe Technical Training Institute. Skills for self-reliance. Buya kegemo mwancho muligari bwa Nsoko TV asoko igoro murangu na gutwanchira goswa enka yawe mambi yabono. Buya kegemo inde aso twanchira ko bari yogiritanga ni kwegure nyumba mwago emambi. Nsoko bwa kiro mwancho muligari nche Innocent Onyango. Diana Ndem. Togenda se gazeti ya The Daily Nation asbago tebanga ikiama gyo DM ge kwamba kororekananga gatigati yayo mwatikano nororo ikiama gitamanyikana tigo sekere serikali kubwatira serikali asomo secretary general asokiri na kugikiria serikali ngichwera kwa nigorengani Raila puppet or ODM lepo matoyo Edwin Sifuna ole secretary general ya ODM secretary general ya rogo saini kurwe binto kurwe makitapa kerege lakini nkoire ni maega kego umuntu mato gukurageria sese ya ukagari egere koge butuko Obulimira bw'essiro y'obunda bw'ensi kulende tali nchiro ndio sura krobulimi obiyoke enyore libagali ya bene kwaegwa megelyo chisemi nobosemya igoro y'obulimi bwekerero nechikolinga asobolimi bochete skuru nobotigi bokumerwa mate tebone ng'ombe bune yengiya Gaya konyana eyisimegete ntera ngetia maraba ekonete konya kukina yo kamara bakonya kuyana nganya kwama buya beka chibuti imokyo bokombe to semogondo bweli nebisumwime na pathway machine Kristo kuri Jumaine chinsa ni bere cyamuragoba weka chinsa isato asomoro bere oberemi nobotugi ekero turesemya mange kura saberemi chini gongoro kwa pathway machine asomoro bere boberemi nobotugi ime Nsoko TV oboroso bw'omugusi. Mwancho murigaria bwa Nsoko TV bagakwana bagateba chisemi na lichikoribia orobebe egati ya bari babwate na bari batabwati ase bisako akene rure nche Clinton ndigi gwetera seketa seni kiago gya Nsoko TV gochiko komanya onsi eya mase yamo ali ayenekiwe ali arobere gochia konekiwa ase sector yechisemi kurigase obugatagati bo mocho Nairobi abego chi county chonsi emerongene na isano nebere ase ense ya Kenya eliyo korigia komanya na ali aya agendrete ase sector yechisemi. Nugane betri uratumia segari yao ebetri uguchachirimo ugakweba ebetri ulegere chinga kichonsi ebenga kieliberera gosenga kiyobokendo tawe chandika Autobat Kenya Limited no tulegigiga asengichao nigo tokorosia na koni chibetri uratumia chinga kichonsi chibetri uratumie asegari enke ebasi no nyaneli kurukuru. Kupitia pale kwa gari yako tutahakikisha tumeweka na tumekupimia charging system ya gari na pia tumekupimia battery na kila kitu itakuwa iko sawa. Alright. Sasa na ikileta shida kabla hii warranty ishe itakuwa namna gani? Ikikusumbua kabla ya warranty utakuja alafu tukishaiangalia tutakupatia battery ya kushikilia tukiendelea kuangalia yako. Talia yoka na battery yechinguru. Battery ya Autobat ni battery ambayo ni spill proof. Kumaanisha hiyo battery haimwagi acid ile ambayo iko ndani. Hiyo battery imetengenezwa na calcium. Kama vile tunajua calcium hainanga water loss. Kumaanisha sasa hiyo battery hakuna wakati ambayo inakauka hiyo acid. Asamange twakirisimi namba 0739 697855. Kwa wale watu wakuja mstatiwa, wachana na battery kama hizi. Tumia Autobat. Battery ni Autobat. Ense ngongo ibere
kera etageka na kera ensa amangana maya nigo agwateka nimbe ngotuka gosaka nabo igo gukumanya ayarabe gagwateka korwa ase omuchomo neno Nairobi erietariane Linet Nyambane. Korwa igaiga asamaga choje bunge nene amaneria Senate omwancho murgeri egwe Soko TV ndabe to koletera amangana magia buna to wateka korwa igaiga miyoba katakati ubumuchi Nairobi igoika igabo sore nchenkuru kwa Daniel Omwaga ne yene Soko TV oboroso womugusi. Ekerendwali ya kuibire chinguru kirali tubonesegi ekerwai kirensinyo ogosemeria nkoro One Fit Health Center ninto mwali bumwichando Eretariane Dr. Kena Moses umunyagitari na chagete inyagitari ya One Fit. Inyagitari ya One Fit ya chagete 2005 asumucho karatina. Ase inyagitari ya One Fit nere inyagitari entangani ase East Africa ngima. Asitogo korege ntugekorunga blending of medicine. Yani ngege inyagitari yetu ya One Fit itoko tumia chinchira isato yoko weni ya marwaide. Tuatumia enjire ya kawaida tukurukanga conventional medicine, tuatumia nutritional medicine, na tuatumia ndirunga international herbal medicine. Asini yagitari yeito itoko make sure nga tuakolide diagnosis tuamanyire mechando ya bobwate wekere njira ya professional laboratory testing tuamanyago kwa mariogo. Nyekwa buli wo murembe n'ekindwali cy'inkongo buno buriri bw'isukari, high blood pressure, arthritis, ulcers na hemorrhoid egati ya mange toba n'obwoba. Tunyora samagacho Alisa Plaza eyo kwenye manyekantu na Uhuru Plaza, third floor, room number 307, ange nechiro ya Marigiti omuchobo songo. Wose tuakireseme asi number 0722245763. Ekari yakurwaria maroira ali complicated abaroira bagocha abarwarte mono. Ekero bakire igoro bairwa mariogo umurira akwanda ukora matukato lakini ekero bakwira na riyo wachakora daktari ya kabere ya gatatu bokonya babuyendete. Buya kegemo mwancho murigari bwa Soko TV asoko igoro murangu na gutwanchira goswa enka yawe mambia bono. Buya kegemo inde aso twanchira ko bari yogiritanga ni kwegure nyumba mwago emambie. Ensoko bwa kiro mwancho murigari inche Innocent Onyango. Diana Ndem. Togenda se gazeti ya The Daily Nation asbaratebanga ikiama gyo DM ge kwamba kororekananga gatigati yayo mwatekano nororo ikiama gitamanyikana se kerese serikali kubwatira serikali asomo secretary general sokiri na kugikilia serikali ngichwera kwa nigorengani Raila puppet or ODM lepo matoyo Edwin Sifuna ole secretary general ya ODM secretary general ya rogo saini kurwe binto kurema kitapa kerege lakini nkoira ni mahega kego umuntu mato gukurageria sese ya ukagari egere koge butuko Eye n'Ensoko TV oboroso bumugusi. Mwancho murigaria bwa Soko TV bagakwana bagateba chisemi na lichikori bya orobebe egati ya bari babwate na bari batabwati ase bisaku au akene rure nche Clinton ndigi gwetera seketa seni kiago gi Soko TV kochiko komanya onsi eya maseyemo ali aenekiwe ali arobere go chiakonekiwa ase sector yechisemi prograse obugatagati bo mocho Nairobi abego chi county chonsi emerongene na isano nebere ase ense ya Kenya elioko ligia komanya na ria ya agendrete ase sector yechisemi. Karibu sana na ndo mwancho mo ligelia sensemo yetu ya kabere obutuki bweti sese roiga ensemo ya tabaka to sangano mwalimu abuya tamaro ogotumanya na monegoro iki sese kiga
siaya tugete naye onyoro semia bogo tugatsese chiga mwalimu karibu sana na sense mwetu ya kabere twasangira na mono igoro yo entero koro sige sumwe ke ngi kebe kerege komwake egere chi chakoro mabando isko gaiga so seki kutugeta ci breed che sentugete bono iga tugete ci breeding aya moni bate German Shepherd tautware Bohemian Shepherd katadwara Japanese Spitz kama gotwara Rottweiler lakini e cross breed ne German Shepherd na chumbatinye lakini ngakinchirororo na karete mpaka Caucasian Rottweiler Bulldog Boabel Caucasian Chihuahua na ratwati chisese gaiga ekero biasere byango koru ebia na lingara tiningana te bia gendanse bono chimbwati ni security lakini ntotito 93 moke economic go change na jise zenjwatu bya bunge sana koru security yitwa kwana kokurindira inka yago ntotito sports entertainment noto mumrono yo mona chete ko shindana kaba number 1 si Kids Sports Club engake ya mopaka ka bwenda direct sese commercial nyingi sise nkwe bwenda direct commercial sise ngoba chise train for pet dog ingi chinke Japanese Spitz ni Chihuahua inge Japanese Spitz na nyegolete na nyoto mwana ono mwise ke anje sise sana kero na goliza kama nwa gake akonya gochesa na kara kunonya bono gochesa ali ni chinene atino ko bachamo ko kereke ali ngomoke chikomoro chamo mnyokera chata kumuhag konya robure sengarra it's risking kamugorere Japanese Spitz eyue kroku pet dog ona gake katine te kangire kimanu kino ko bakara gake auchete na karako baro baguchianchira nyumba nkona nyanchira nde nyumba limo lakini je tinko nyanchira yarara nyumba lakini abantu ngabasongo bali banje te pet dogs bose abanyamusiki bande okonyora uko chirinda chire paka nyumba Chihuahua ama ni Japanese Spitz good chisese chao tugete one type of what bonega ninye breed ninye chisese what bonega oborende bwae koro uromo manu mbaka yakina na ile cyacu kwa nyembego yiga isi mbubwe kaini usenchiro chinde sama expensive ase oborende bwae chisese nchiro very expensive amasese nara manene Rottweiler una kinga ene German Shepherd na bokoro no nyumumbero yo ne manene inge mubero ko manene inge gotakenda ire nyingi inge gotakenda ire nyingi emineti ebeso gotumia ne yaigoro ande esese ekichine ne chirakyo nchiroro chisese ani chisese ora kwana magana mange ndo wate short coat medium coat na long coat esese wate long coat emineti amarionye wate na mange ngobole ndibwaye tokoroka grooming oko sibikwaye nokorinda kwaye kore tofauti ege mutara manya nimbwate paka ngo nintande chisese nimbwate gafake ko ninta chisese nimbwate ke baruso chisese karnanye sibiri ne shambu ya tyokire buya ke bwaruso ngwe tukere bed spa bose amarionya ya korwa litake radiru ryoka lakini ko balite linene okonye barosi ono konyole sese rentere nonye kinga yani teri bobe mono nonye bono konyora nturache sibiorore nyere okonyole sese rentere nonya kojibe kande gari minata ranero gari yago te kotyoka te kochafuka igo grooming go bwate sese bona akasesa akakenga Japanese Spitz oze Chihuahua enda ire ekakoli nkundi eyege gatagete nonyo mutu mugimo w'ingurue eri one ete nonyo lirimi ryo kali ingurue enkundi anda irenke ugo sibi kwaye ndaisi nonyo sabuni yo gutumia konyo sibi nerenke amarwere tari goswa engosi yaye ime gose amarionyo igo botubibe chisese narunko bwatire breed sese ki kuraso korageri asoko chisibi nonyega sumo go jibeka ese nene ta sumu ekenene eyinate bya basongo bako beka nyumba nonye bisumu mbabwate akantora kangane poti yo mwana kako soyo kako sokyo mutuka igo botuki ngo bwate bole ne breed sese breed ngironge Belgium maleno inawate bina bwate ntangani highly intelligent dog igo ese highly intelligent neta geta highly intelligent trainer
igo train training ere very extensive okabo nye training a sit cam fetch kuno nje na bongo kora ewekene kwesese dieta simba ya bwata lakini Belgium meleno era charkoro bago ekakora sniffer dog. It needs a highly trained dog. Nobody sniffer dog. Ni bwate my Bohemian Shepherd na beko nyara go sniff. Onyeti okerelie gento otugute ego sniff. Mosongo naro siriti sese ya German Shepherd kuruka magambo. Akaibunga nuere itumbe tabaka gaiga. Akaibuni bwate kisese. Chete na inche ngabeke sese ya ne yega Bohemian Shepherd. Azuri nganyebeke Land Rover ime. Tukagenda tukanyora sese ryabe giteke nyesi kyaye ubuchafu na ase montagne roche egatiokerera iya twire tuka tukanyora sese bakaze ya sese yuere iya bwateti ekanyeuna bauza te bokuuna pero no kuuna ngalengereri ekaune sese yu pakasi yale ngomuchi musongo yo akanyanyora sese yaye akanyira ni kamagambo asi atamituko ngoni bwate sese narukisi fadog sisi cha ubwate ne cha whatever sniffer dog inchiro cha security inchiro cha okra mangana training entertainment inchiro sport and entertainment so sisi chiga andake kero chia gotire bado goti ogotioni gose kisize ngoko tachire nainde abantu nabere n'abarawande kisize kero cyandro ko around 10 12 up to 15 years okonyore sese yagotira nendo ngubwatire okonyerage nabiwekene ngantu oboko tubwago na burabungo cyagore ngokuragera n'ibisaiso okokora so ekero yikirabuo amaroira ngayu buroiro bomo ngakubira ogobwesti nabatebi menji korenga rimenji bokoroku okonyora engosi ekoru egotakotyoka esese nero gaya yane yereta mainopi echuchu mugaga chinkoro nabatebi kimongrel yereta mainopi okobayo bogotu bono munyakitari na mago tebi ngaya isese yo libako gotege chandike nyebete sindani akora itumo to yabete sindani esese yakora yatumuka igone chira chungu ikachiro imiaka ikaro cyabiri kingo twokora oko chiritaya nchichandika afu nchiro rokoteba ngabono tige ekukuganya sanye pangerete yakugora kini okonyorora mabira teri kunyara kuragera kunyara kukuga eko bango mugako mugotu sumu no mugotu otakira kokora kore people take system na again very unique very expensive and again to andake monda ukira na mwanya bantu ne chiwaho so andake I sisi cha otugeti monto nako ene kinga maybe akoko sero gose ati osniliogo tuku and the challenges through it as the challenge yokana tebe ni yu yang chirete ya parvovirus uroiro buna tebe kurukupawo canine parvovirus ya watebe manuvia ne bikaku gwetera abuo na pese sero nero ya kwete gwetera kuruwana sese chiane ngana watebi ngochibe kole chikuibwana nchar kuibwana bono timaitini ya kolete chisese chinde chikanyisangira chikanyeita asinchi ne bubibere ninde bahati chichirani cyane mono njene jirani yatabaka mission hospital na barambo watu bulindio buya okonyora asinchi begete bantu barabikira sese yani sumu onye chiri abantu bakandete ire narinda namagana yesumu tariyogo nya unde ndiri sese asense meyo igo nuburiro buwe kabwache tokobese senge niyachete ammo sese cha sangrite ya muchika kora chikanyita sese nero anchete maybe sakobora go sese rora chandike birengere sese nchira isatto chiane ningaje sese chiane chonsi lakini nchira isatto eyo koro kukinga murochere maenge kunya wetanana umene sese nechira chintu bwate walking dog and show dog walking dog ni guarding and security lakini a show dog it is to show the beauty of a dog na entertainment uzuri is an alarm dog a sniffer dog sport and entertainment dog igo nerege ende kinga zuri chigende nkuibobe afu nero inaro kamal kia ngeto mwiri okoba economy abete embe koragedi nesese kongibi manwi biya nesese angete bi manwi yani tangani nesese ntindi igo nesese ende nyubunga ya sido sikeni kyanyebeire nebugo enga kinero kinga yarwarite tumaitumburire kitoka kanga konye siritore
nei wetu bobe sana lakini abanyagitari veterinary mbaki nkorantarira bare bakanyarora kabetu kisindani kabo marioge karwara seze cyane kibati certificate amarwire na ro kwa kirande county oseri swar batro kubo nothing abu ase certificate kibo maite kisese negento maybe kere derket na kira cost ham asabantu bande naboko wangu asigete gesumonya edo sigeti cyakire skali guchitoya maliogo are there license moko kuru maybe ase serikali ya county wanikinga kisese kiga nchibwate birengo biribire bya nchiruale kisese cyane nkimanyire ni county ikisi county na kuna ngo kwana ngo nyakirande bya sana gore tabale bato bitira kisese cyito kisindani muno rabies ko tabare rabies abanyakitari babo nkorante bari na inde sindani kintegere ko kibeta adanan rabies ya njiroro pako yonante betiri bagangonya kunyisibi muno amagaye cyako nyibete sindani ebintu birororo external parasites kwanyoro ibigoku byoka otari kunya gusibi igo nkwebukire amaryoga lakini muno ntibati certificate cyabo nkimanyire ne county government that anybody says onyekero county government ego ita round nje no muri mwoyomo bago chabatalira bago chanonye batatu bakiseze kire kinyinge pake bimoni na bwate bya bitu kisindani because you have to make sure ko bwate kisese kwa treat nari nchiromo muntu utacyaro muntu makosa litanga numaite ncharo ari tuwe certificate nkoro kire eri yakabiro of course nere gwikaye na nyaktari so that abe check abe treated nonyo yogonkorera ubo safi asize na ngo matebi mware murume akomanyi watchman yanene roro ubusese yamata gitu kuri ndaira yende ikamukunie lino na mwirita kaba treated kababia kabisa so there are precautions lakini tabwate rabies ko bangu bitande sindani na amadio kande kitekere gangwira ni maga tarachi gukora 2020 mwako 2020 karwacha gitobo tukibwe bwa kisese kiga and grade Chiro pedigree, one on pedigree dogs. So, sisi chiga, what was the mistake you see? Kwa megetia sugo chaka wo tuga sisi chiga, which you've learned bonaiga, ora nyako bago wose ni umo ligeli was the starters bona wata itu chaka wo tuga wo sisi, oroche ngandake, nyende na watu manyigete, kangana kaliti gente chiga, tinyora gente gete, chande take watch out wo tuga sisi. Inche tigana na kwa lichi buli swali rwamboli mono kisese mistake yo kana kolete nugu anchire se ruisuko ntararigeri certificate cyaye bote nebe tire kisindani kya maroira mono ki virus ikagere kaleto bororo bwarari mwane na spray na kolire eriyo kondiro na tungo spray pavo virus ejuere lakini ngo ibweko enda asiri raba matukande bonongo sabanga iyo eyunere mistake na kolete igoto basi ukogwa nto boli mwiti seze tuanchero ndo bwensi alete sese yago mono ikigo cha for studying kwa iwe mbegu nekira chiko ikomanye sese ki sese kiwate amarwere ama ve mono kisonono wele ruwete ko rwasi sese ireteri Oranga kisonono iruweta sese okwa kisese kikachi mongrel kikanchiro keche kegosi chiko tara joka chiko itana choka turi kumanye je bwato buroire gonyoro mundo tigere sese yaye ovyo igo ama kole sese ya ninga kinga ara kole turuire lakini ninde ne bati mbwanya gocha except ubwa kite pavo virus lakini omuli making kotebi kotete kwanto buli miwe sese egentege tangani ligi azichisese cyago chikukomenya asabwa bagiya abarabu alendu cyaro liro muntu gocha nekiye kuchikokogera egunege tangani egi akabere akatisha no bwata soko rusindaire signing kiseze chipedigree wote chege songo birandagera kokonyarana tali sese soko tigange chikuirigeri neze totaite kolende ekwe biasara igogo ekonyendaire signing amonye asekomenyagiya naende mono ngati sese yagege ende siko bio to are both male and female nchiko ende siko ama roire kurusi tali ko ligi marweroka njicho ligi sese ende siko
chichikonyolera oboroire ekero goika esoka isiko esese igotiterageirie rubuye ensacha goika esoka isiko chikorigie enkungu ese yago ekero yabeirerie emetaiterie enkungu ngatobate sese ensacha rero goika ekende isiko kwaretire amarwaire kwaretire chisese chindo tamanyete korusiko igo endagera egesumu ekia ande ngakokonyara ko fence mwago asitira aminyoke ikorendere enka you'll protect chisese korwani bwisiko sekoite sese isiko konyora amarwaire na bintu binde au igo ebuna atebyo muremi endagera aso kuchitukira watugere sese chao chabere chinyinge lezate mwande kwa ba sese chinyinge duhaya people bacha ba kora usafi ba ligere sese chiga or you do it by yourself. Ekero na wadi chizo chinyinge na wate vinci egete 48 ichange gocha kuruisiko for training for boarding na liche ichorete ngabeke bisumu ebinge ngache yu ya 2021 kwekanange ko haya abantu na wata abantu batano bakomanage chisese abandi bare section ya chikoni kwakikishe ndaire chisese mbiere abandi bare semo yugo groom chisese kochi groom chisese kochi sibi ne shampoo ko bwati amacho mugaso ko beko mugaso obwata bose kwa bwati amache kabisa muno mulero kwanya kubi nyebimanu kwanye sibi kwanye brush na bwata abantu bago sibi ebisungu bechisese andi na bwati chi trainer ibere chigo tali chisese socializing chisese kero chibete kesumurioka ko boeka chiri chatwara energy excessive njitakete ko release kwera twange chisese bakaroche ngeyo zuri nema ito swim roche konye tambuki roche piaswa bazu egoti gaigata egoti nero ranga to chira kya tara kabisa twaga chogine chisese bakanya chenge kuruta bakanya chenga 9 kilometers to komyoka n'inchira cyo nainde twirana ngona bwata abantu bagokorera chisese amasoisi ya yonsi kibe fit okuba to kuchigorera chonsi isko botuko chira rwane ngalide na ikakobereza. So what advice would I most I was more limited with Chaka over to give Otigo chisese no buya ono digamba tebi kotakikana kokoborendi omanyete sese tokoteba sike songo it is incorruptible tokonye corrupt tokonye change kerengere togo changa na kwere 2000 shillings tikanchi kuiba zeze tama digente ande kere trained ter ko ndagere nda yons igo they are incorruptible igo ekero trained buya they give you good security ayo monyene nkayago eri akabege kanyole bimanu gusiga yato ko byonu kurutati paka 40 lakini matuka yantu ikapaka to koni ke manu 15 economy azali kirmando mari kokora ananye tin kokora breeding mono ko economy sarigete igongo kware chibesa goitera ebi manu byayi eri akata chifamu chiro chakire gusia kitakete chisese for security you can hire your dog out wakanu between 8,000 up to 12,000 umutini kure sese yako ando ko negotiate tubuya na bako koragirari na bako nyetuga kiregentaye egoirana mwago kwa rezi yano mbire igo party inero ekere koro ekokenda egenzo ko sports and entertainment kisese naro na boko enda ki competition ngeyo mwana na tebe agwete onyore enigo kuroro igo abasaye baregaiga obotuwe kisese nobuya na ende sese teriko takasa nene nango chere koliso bonyansi ngo simikore chinsi agayaya ko watega sumu kyaye okorigenda era yayo ko enda usine bucha ali kwalet usine umuntu begete order na ndo kuchiragiri tera hotel inde kinga mwajiro kolinya machoma mwabongania mogonzi bikwalera chize ebirenge bire fresh nyama refresh omene refresh obukima bore fresh kali bituma ebigundo okolinde sese yako amachari clean kego takano gotenje kabire bituko ebinde bibisibiri na bese sira ku asante nene ogore paka ngombe ngana gote nyama. So in the next 5 years I'll say umuri mbwechi sese na ndo mwalimu ngiro cyane namono asubutugo wechi ngiro cyawe komanya otuwe sese nitaita ko boimuki na indelimo ate bina arenge igorori ngakigete lakini yakirense lakini kuimuka tole na indelimo otuwe sese nobuya nitaita kuimuka sababu nitaita ko boimuka li chi security farm kyakire kitaita kutumia chisese kolenda SSI yamona wewe kena basikali batatu chi watchman batisatu
ekerere kero yebure gento gotukwa ikorega goikecharo keminyo kecheki erete report gosekoge umanye gwachire kunyerera yo security farms yachire gusi tete chisese igo kobwati chisese kingia nabo kuba in contact with them correct one na bali badale okuba gusia to koni insake kuba Nairobi so jingo batempira 45 Nairobi you'll get them for 90 or 80,000 so na nyori abantu kuru Nairobi akubori wosimbwate bimanu parata kekobora igogo chumotu mbele iko sawa thank you so much asante sana twasomere binge sana timaiti yayo mwancho muligeli utetuko chakubo tugibwe kisese tikelikuwa somera su mwalimu abuya tamaro kuruchinse mechiga otorera nene monigoro yechisese atugete naende kiri aganiti kwene kinga myaka 5 no mutwe nasikunya kwa comment mo baro yiga egeranya kwa kwenyorere ngeria ya credit ko botamu mwancho muligeli asumoro ito bobole mino botugi egange no kuligerera na gosoma chinchere chekerero ekigo okonyonya ko kwigenderera subugima bwao kubwatikara no botugi no bolimi chini kongoro ko petrol machine kwa niaba ya bonsto bwatiranire kwa niaba yo mwalimu Abuya Tamaro oyo yani kiringa otosemire kemo magaiti kamera kwa nekingeri ebicha nejo gibya bero byakoro kwa Stanley Gisairo na habo igo Ensoko TV onsibe to atrene kwa nekia ya onsia gwikera senchira bene kemo to kwirane yambo mono enda kubwatimero rito na ndetwa kaniri oburigire borobya asimero rito kubwati chini kongoro ko petrol machine nando ka ekero kende toro merane to kaniri oburigire botubwati bito tibinde byonsi wika ekero kende Eye Nsoko TV uboroso bumugusi onye kubwatari bolyo obosemia gusekero kende gyonsigoro yemirobiri yaitu Nsoko TV twakeresimi ase namba 0788666663 gose tulikiriri ukuri email nsokotv.ke@gmail.com boigo nabugo tutarira service ite gutoka samagacho hazina towers egoroba ya 5 narimo asumucyo munene Nairobi. Nsoko TV uboroso bumugusi. My name is Albert Omariba. I'm the principal of Kitwebe Technical Training Institute. Kitwebe Technical Training Institute is a government institution situated in Nyamira County. We admit our students as from Standard 8 to Form 4 across all departments. Our students receive help and capitation from the government, therefore there's no worry of the fee payment. And our students pass very well in all departments, and we are able to achieve 90% pass. Ni kweli Kitwebe Technical Training Institute ni chuo ambacho kimebobea na kinatoa mafunzo katika kiwango cha diploma, certificate na artisan katika kozi zifuatazo: electrical and electronics engineering, building and civil engineering, fashion design, cosmetology, ICT, business management, water technology, hairdressing and beauty therapy, social work and community